lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qalam alif rahimahullahu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tatimmatun utawi iki iku tatim kasampurnan. Ya tayammum kena tayamum sapa wong alil hadasi saking ngilangi hadas loro. Saking ngilangi hadas loro. Lifat dimain krana kasepene banyu. Bolehnya tayamum dari dua hadas, artinya hadas besar, hadas kecil. Artinya tayamum sebagai gantinya mandi atau gantinya wudu. Maka alasan yang pertama lifat dimain karena tidak adanya air. Au khaufi mahdhurin utawa krana wedi perkara kang den wedeni. Min istimalihi saking amrih gunakake ma. Alasan kedua karena ada kekhawatiran adanya bahaya di dalam menggunakan air tersebut. Bisa bahaya karena efek air tersebut, efek langsung dari air. Seperti ketika kita sakit masuk angin panas, demam, ketika terkena air akan memicu bahaya karena bertambah parahnya penyakit, menyebabkan semaput dan sebagainya. Atau mungkin ada air di luar rumah, keadaannya bahaya. Misalkan di luar ada hewan buas, artinya ada air tapi tidak bisa digunakan karena ada sesuatu yang ditakutkan, maka boleh tayamum. Jadi waktu main karena tidak ada air, khaufi mahdhurin karena ada air tapi takut untuk menggunakan. Biturabin oleh tayamum mau biturabin kelawan lebu tahurin kang suci. Lahu kang iku kadwe turab ubarun utawi bledug. Tayamum harus menggunakan debu yang suci. Jadi dengan menggunakan turab itu ya tanah yang di situ ada debunya. Jadi kalau menggunakan tepung tidak boleh. Jadi harus menggunakan debu. Wa arkanu lan utawi pira-pira rukun tayamum iku niyatu istibah as-sholati. Niat amrih kawenangane salat al-mafrudati kang den fardhuake. Rukun yang pertama adalah niat. Niatnya adalah niat untuk kebolehan melakukan salat fardhu. Makrunatan halid den barengake oleh niat mau halid den barengake binak diturabi kelawan pindah lebu. Jadi saat mengangkat tangan memindahkan debu dari tanah menuju wajah ini, hatinya meniatkan nawaitu tayammuma listibahatis sholatil mafrudati. Jadi sholatnya adalah sholat fardhu, sholat sunat tidak boleh. Jadi sampai niat tayamum untuk melakukan sholat sunat ini tidak sah tayamumnya. Wa mashu wajhihi lan musab wajah wong. Rukun yang kedua adalah mengusap wajah dengan debu tersebut. Tsumma yadayhi nuli tangan lorone wong. Jadi 2 kali
tepukan. Ya, tepukan pertama mengambil turab yang pertama untuk wajah, terus mengambil turab lagi yang kedua adalah untuk kedua tangan. Jadi niatnya ketika memindahkan debu. Jadi ketika ngangkat niat, terus hisabnya wajah, terus ambil lagi. Ya, jangan tempat yang tadi sudah mustamal, harus berpindah tempat, ambil debu lagi, kemudian diusapkan tangan. Jadi caranya ngusap, jadi dua tangan ini ditepukkan misalkan ini ya, nanti yang kanan jadi dibagi dua, ini kan jadi sini diusapkan untuk yang belakang, terus tangan dibalik ganti yang, jadi separuh ini untuk mengucap belakang, terus dibalik tangannya itu ngusap yang depan. Jadi yang kanan ngusap ini dilepas. Ketika tayamum barang-barang yang meskipun tidak ada syarat rata, tapi yang menghalangi secara nyata ya harus dihilangkan. Cincin gelang ini dicopot. Walau tayakona lan lamun niyakinake sapa wong ma'an ing banyu akhirul waktu ing dalem akhire waktu fangtizaru maka ngenti mak iku afdalu luweh utama. Jadi misalkan sholat zuhur tidak ada air, jam 12, jam 1 sampai jam setengah 2 tidak ada air, tapi punya keyakinan, biasanya artinya yakin bahwa nanti jam 2 air mengalir. PDAM ada pemberitahuan nanti dibuka jam 2. Maka ketika yakin bahwa nanti di akhir waktu itu ada air, maka lebih utama menunggu air. Jadi antara sholat di awal waktu dengan tayamum dengan sholat akhir waktu, artinya mengakhirkan sholat untuk menunggu air, maka lebih utama mengakhirkan karena menunggu air tersebut. Wa illa lan lamun ora tayakkona, ketika tidak yakin, fatajilu tayammumin monggo utawi gigi tayamum ai afdalu. Maka kalau tidak yakin bahwa nanti ada air, ya lebih utama segera melakukan sholat meskipun dengan tayamum. Wa idza tana'a lan ing dalem nalikane dadi kacegah apa istimaluhu ing apa istimalu gunakake mak fi udwin ing dalam anggota siji, salah satu anggota wudu tidak memungkinkan untuk terkena air, mungkin nakek diperban atau mungkin ada luka terbuka yang tidak boleh terkena air, wajib mongko wajib apa tayamum wa ghuslu sahihin lan basuh anggota kang sehat. Wa masbukul lisatirin lan musab sekabehane aling-aling ad-dari ad-daru kulisatil ad-dari kang bahaya apa nasuhu nyopote satir musab bimain kelawan banyu. Misalkan kakinya ada perban yang tidak boleh dilepas, maka basuhan kaki, berarti wudunya tetap biasa, wudu untuk wajah, kemudian tangan, usap kepala. Kalau yang terkena ada perbannya kaki kiri, maka kaki kanan wajib dibasuh. Kemudian kaki kiri yang memungkinkan dibasuh ya dibasuh. Terus yang sing enak perbannya itu cukup diusap satirnya saja, diucap perbannya, tapi juga melakukan tayamum. Jadi wajib tayamum bahwa susah. Jadi tayamum
boleh tayamumnya di depan atau setelahnya. Artinya urut ya, pengganti kaki. Jadi basuhan kaki yang diperban tadi diganti tayamum. Wala tartiba bainahuma, wala tartiba lan ora ana ngurut-ngurutake iku maujud bainahuma ing dalem antarane tayamum lan ghuslu sahihin. Yang tidak ada keharusan tayamum dulu baru membasuh yang sehat atau membasuh sehat dulu baru tayamum, tidak ada keharusan, boleh semua. Al-Utwa ini utawa ing dalem anggota loro, ada penghalang di dua anggota wudu. Fatayamumani mongko tayamum loro, tayamumnya 2 kali, satunya pengganti perban yang di kaki kanan, satunya di kaki kiri misalkan. Walau yusolli lan ora kena sholat sapa wong bihi kelawan tayamum illa fardhon kejaba ing sholat fardhu wahidan kang siji. Walau nadron senajan anane fardhu iku sholat kang den nadari. Jadi satu tayamum itu hanya boleh digunakan untuk 1 kali sholat fardhu. Jadi ketika sampean tayamum mesti gunakan sholat zuhur, maka nanti sholat ngasar tayamum lagi. Tidak boleh 1 tayamum untuk 2 sholat, 2 fardhu. Sehingga ketika sholat Jumat, kalau kebetulan menjadi khotib, maka untuk khotib 1 tayamum, untuk sholat Jumat 1 tayamum. Karena illa fardhan wahidan, jadi bolehnya ada 1 fardhu. Wasoha lansah apa janaizin sholat jenazah ma'a fardhin sartane sholat fardhu. Artinya tayamum digunakan untuk 1 kali sholat fardhu, kemudian 1 sholat jenazah, maka sholat jenazahnya juga sah menggunakan tayamum yang tadi digunakan untuk sholat fardhu. Nah kan sholat jenazah ya fardhu, kan fardhu kifayah. Jadi derajatnya di bawahnya fardhu ain, maka juga sah. Nah kalau sholat sunat boleh dengan 1 tayamum, sholat zuhur, setelah itu sholat ba'diyah zuhur boleh. Wa nawaqiduhu lan utawi pira-pira perkara kang batalake tayamum. Wudu nih, kembali pada bab wudu. Kita timah saja. Wa nawaqiduhu lan utawi pira-pira perkara kang batalake wudu. Jadi untuk tayamum sudah selesai. Ini kembali pada pembahasan wudu. Di dalam Fathul Ma'in itu memang urutannya tidak pakem, itu terserah mu'allif. Jadi judulnya bab sholat, kemudian masuk sholat ada fardhu sholat wudu suci dengan air, baru pembahasan air. Ini Zainuddin Al-Malibari. Wa nawaqiduhu lan ana pira-pira perkara kang batalake wudu ai asbabu nawaqidil wudu. Tegese pira-pira sabab kang batalake wudu iku arba'atun ana 4. Ahadua te salah sijine asbab iku tayakkunu khuruji syai'in, yakin metune suwiji-wiji ghairi maniyihi kang sakliyane manine wong ainan iku rupa kahanan benda kana anake syai' aulihan utawa angin. Jadi yang pertama yang membatalkan wudu ada keluarnya sesuatu. Nanti min ahadits sabilain, jadi salah 2 jalan depan, jalan belakangnya kubul dubur, baik berupa ain benda atau rih angin.
kecuali maninya, baik mani. Rotoban ikut talas au jafan atau garing, baik itu basah ataupun kering. Kalau sudah melewati jalur depan atau jalur belakang, maka itu tetap membatalkan. Muqtadan halikang den biasaake kabaulin kaya uyuh, baik itu yang biasa, yang sudah biasa keluar seperti air kencing. Au nadirun utawa longkong jarang terjadi. Kadamin kaya getih, kadami basurin kaya getihe ambayan lara wasir, darah yang keluar dari wasir yang pecah keluar darah atau ada darah sedikit yang keluar tetap dihukumi batal wudunya. Au ghairi utawa liyane basur, perdarahan selainnya ambayan, mungkin luka di dalam. Infasala padha uga kapisah apa syai keluar sampai terpisah dari tubuh, jadi metu jatuh ke tanah. Aula utawa orang tidak terpisah, jadi metu terus mlebu meneh. Kadu datin kaya cacing kremi. Akhrajat kang ngetokake apa dudah rok saha ing ndase dudah. Sumara jahat nuli bali apa dudah. Cacinge sumuk, kemudian metu ndase rok inguk-inguk terus mlebu meneh. Maka keluarnya sesuatu cacing ini ya membatalkan. Meskipun cacingnya mlebu meneh. Atau mungkin ya pada kasus pemeriksaan, jadi memeriksa jalan depan atau jalan belakang menggunakan mungkin cotton bud misalkan dimasukkan, kemudian kan keluar, itu ada yang keluar di situ, padahal membatalkan. Min ahadi sabila yitawa mutawatir, saking salah sijine dalam lorone wong kang wudu al hayy kang urip. Jadi keluarnya sesuatu dari salah satu di antara dua jalannya orang yang masih hidup. Jadi wong mati wis diwudune kok kemudian keluar kotoran, maka tidak batal wudunya. Karena wong urip nggih batal. Duburan iku dalan mburi atau dubur kana anane sabil ahadi sabilai au kuburan utawa dalan ngarep. Walau kana senajan ono apa al khariju perkara kang metu ana iku basuran wasir utawa ambayen nabitan kang cukul dakhilal dubure ing dalem jerone dubur fakharajan limatu apa basur. Jadi ambayen yang berada di dubur di dalam tapi sebelah agak luar, sehingga ketika dalam keadaan tertentu kemudian ambainya keluar, ini juga bisa membatalkan. Fakharajan limetu apa basur au zada utawa tambah apa khurujuhu metune basur. Tinggal sujud terus metunya tambah terasa, maka ya batal. Terasa dan yakin bahwa itu ada sesuatu yang keluar, maka ya batal. Jadi judulnya tayakunu, ya. Tayakunu khuruji syai'in, yakin keluarnya sesuatu. Kadang wong lemu dan ya iki tidak penyaten awak dhewe. Ora kok lemu sampe. Jadi pengalaman ketika gerakan duduk sujud itu kadang ada pergeseran kulit pantat, kadang rasanya kayak kentut. Kadang itu membuat ragu. Biar pas guru tahu barang lemu ternyata seperti itu. Gambaran dalam kitab juga ada. Jadi ketika merasa ada sesuatu, tapi ragu, maka diyakinkan anak suara ada
bau. Ketika kan ragu-ragu ini untuk apa pergerakan kok, tapi kemudian ada ambuntut, berarti itu jadi yakin kentut ya batal. Ketika itu belum yakin, belum batal. Jadi kadang was-was setan. Jadi ya ketika begitu ya diyakinkan. Jadi batalnya tapi kalau yakin. Fakharaja auzadah hurujuhu. Lakin afta. Ini masalah basur, masalah ambayan. Lakin afta tetapi fatwa. Aweh fatwa sapa al-allamah wong kang banget ngalime al-kamal ar-raddad. Syekh Kamal Kamaluddin atau wong kang sampurna ngilmune ar-raddad. Al-Kamal Kamaluddin ar-raddad. Al-allamah al-kamal ar-raddad. Syekh Kamaluddin ar-raddad. Aweh fatwa bi adamin naqdi lawan ora manane batalake bi khurujil basur sebab metune ambayan nafsihi iya awak dhewe basur. Kalau Imam Kamaluddin Ar-Raddad masalah ambayan ini ambayan yang keluar dengan sendirinya itu tidak membatalkan. Ini luwih enteng. Jadi sing duwe ambayan ketika iku sujud dan ada yang keluar nganggo kaule Syekh Kamaluddin Ar-Raddad mboten napa-napa. Sing penting ngerti imame yang diikuti. Jadi Syekh Kamaluddin Ar-Raddad ini tidak mengatakan tidak batal. Ya mesti kan ulama berpendapat itu sudah dengan ijtihad dengan dalil yang kuat. Bal bil khariji minhu. Bal bil kharij balik batal sebab perkara kang metu minhu saking basur. Jadi yang membatalkan bukan sebab ambaynya tapi sesuatu yang keluar dari ambayan. Kadang kaya getih. Misalkan dari ambayan muncul keluar darah, maka keluarnya darah itulah yang membatalkan. Wa'an Malik lan den riwayatake saking Imam Malik la yang takidu ora dadi batal apa al wudu binajiri sebab metune perkara kang langka. Nah, menurut Imam Malik sesuatu yang jarang terjadi, yang jarang keluar, biasanya tidak ada. Sing metu nekel kelereng keluar dari dubur. Itu misalkan ini kan ya jarang, maka menurut Imam Malik tidak membatalkan. Jadi yang membatalkan hanya perkara-perkara yang biasa. Keluar berarti nadir masuk contoh yang dicontohkan darah. Biasanya tidak keluar darah itu pas kencing atau dari salat kencing keluar darah sedikit misalkan. Itu juga tidak membatalkan wudu. Menurut Imam Malik. Dengan kalau Syafi'iyah ya yang tadi qaul masyhur, qaul jumhur, jadi meskipun longgo meskipun biasa itu membatalkan. Tapi ini menurut qaul Imam Malik sesuatu yang jarang terjadi, yang langka, yang keluar dari salah satu dua jalan maka tidak membatalkan. Wasaniha lantai kaping dunia lawakib iku zawalu aklin, hilangnya akal, atau hilang kesadaran. Tam izin tegese hilangnya perkara kang bedakake. Jadi hilangnya akal, hilangnya ya kesadaran niku lah. Jadi iso bedane endi sing apik, endi sing elek, endi sing bahaya, endi sing ora. Bisukren sebab mendem, au jumulin atau sebab edan, au irmain atau sebab ayam pingsan, au naumen atau sebab turu, hilang akal, hilang kesadaran, baik disebabkan karena minuman keras, minum miras akhirnya ngombyang rasa sadar, lambene ubah dhewe. Muni sak munine ora sadar berarti wudune batal. Junun
kejinan. Junun hilang akal, kejinan termasuk majnun kenaan jin. Niki ya wudune batal. Ilmain iki ayan, ngomong ayan biasanya semaput. Artinya wong semaput iki nggih batal. Naumin turu tidur. Untuk tidur nanti ada tafsirnya, tidur yang seperti apa yang batal nanti ada perincian. Hilang akal tadi alasannya apa? Lil khabari karena hadis as-sahih kan sahih. Rupane hadis paman nama fal yatawaddo. Paman maka sapane wong iku nama lamun wis turu ele mati wis turu sapa man ya fal yatawaddo mangko becik wudu sapa man. Jadi ada Kanjeng Nabi dawuh barang siapa yang tidur maka hendaknya berwudu. Berarti tidur ini membatalkan wudu. Nah wudu ora batal ya Kanjeng Nabi ora merintah wudu. Dengan lamnya lam amal. Nah, hadis ini yang menunjukkan bahwa tidur itu membatalkan wudu. Wa kharaja lan kejaba bi zawalil aqli kelawan dawuh zawalil aqli apa anu asu ngantuk. Jadi ketika lagi ngantuk tekul wae sampean. Manggone senane kula nang mburi nang ngantuk kena ketara, tapi ya mangga ketara. Sinae doa ngono kok diklak-dikluk ya ketara. Ngantuk. Lah ngantuk niki tidak membatalkan wudu. Wa awailu naswatis sakri. Lan pira-pira kawitane tukule mendem, lagi gejala meh mendem. Jadi masih setengah sadar, itu belum batal wudu. Fala namdu mangko ora batal iku maujud bi sebab nuas lan awail naswatis sakri. Kama idza syakka kama kaya perkara idza syaka ing dalem nalikane mamang sapa wong hal nama ana ta wis turu sapa wong au na'asa utawa ngantuk sapa wong. Demikian juga ketika maragu aku mau wis keturun apa lagi ngantuk. Kita kalau keturun apa wis turu maser. Wa bin alamatin nu'as. Iki wa min alamatin aslan itu setengah saking tetengere ngantuk. Jadi kategori masih ngantuk belum sampai tidur. Sima'u kalamil hadirin utawi ngrungune omongane wong kang hadir. Wa illam yafhamhu senajan ora paham sapa wong ing kalam. Sampeyan kok sing krungu rame-rame. Itu berarti sampeyan turu lagi posisi ngantuk. Nek sebelas ora krungu apa-apa. Mesti celuke ora ubah meneng wae meskipun nyatane nyekel pulpen. Nek ora krungu apa-apa ya kuwi jenenge turu. Masih krungu, maka itu namanya muas. Jadi rong batal wudune. La zawaluhu binaumin. La zawaluhu ora batal ilange akal binaumin sebab turu binaumi qa'idin sebab turune wong kang lungguh mumakkinin kang netepake maq'adahu ing nggon pelungguhe mumakkin ai al-yai tegese ing bokong lorone qa'idin men maq'ada inggon pelunggane qa'idin au al-yai tegese bokong lorone qa'idin min makarihi netepake maring nggon tetepe qa'idin kecuali tidurnya itu dalam keadaan duduk dan menetapkan pantat ke tempat yang diduduki sampai pokoknya mepet keramik meskipun nyekel pulpen tapi netes sampai kita peteles kabeh murah batal pokoknya saya nancep sing guyu wis pengalaman
Wa ini stanada lan lamun sandanan sapa wong 5 maring barang lauzala lamun ilang apa ma ya sakata mengko gugur sapa wong tiba. Wa ini stanada senajan goyah ya. Wa ini stanada senajan lungguhe mau sandanan 5 lauzala sakata. Jadi dengan duduk meskipun duduknya bersandar pada perkara, kalau perkaranya dihilangkan dia akan jatuh. Sampai sandanan satir, satirnya ambruk, sampai kalau ambruk iki ya lungguh apa? Budine rung batal. Ketika ambruk terus sadurunge langsung sadar kaget ya ora apa-apa, berarti tetap ora batal, pokoknya kan durung geser. Au intaba utawa senajan lungguh ason-ason. Lungguh ason-ason sapa wong. Lungguh ason-ason itu kakinya ditekuk. Jadi lungguhe tekuk. Tapi kan pokoknya tetap nancep. Nggo sila batal ora? Sila ora batal, penting tetep ya. Lalu sila 11 sirahe terus sampai tekan lantai, pokoknya keangkat ya batal. La wudu usyakin ora batal wudune wong kang mamang. Mamang iki hal kana ana ta ana sapa syakin ana iku mumakkinan wong kang netepake aula utawa ora. Kalau ragu-ragu tadi turune cetha lungguh ae, tapi ragune ki mau termasuk golongan mumakkin apa ora. Termasuk lungguh sing netepke bokong apa ora. Maka niku ya wudunya tidak batal. Aku turu maneh lungguhe wong sing turu mau lalu gue termasuk logomu makin borang, maka itu tidak batal. Au hal zalat utawa mamane ana to gingsir apa alyatu bergeser apa alyatu bokonge wong qoblal yaqadha ing dalem sadurunge ngelilir au ba'daha utawa sakwise yaqadha. Jadi ngelilir itu posisi bokongnya ora nempel. Jadi ngelilirnya miring. Sampai ngelilir maunya lungguh. Barang ngelilir sadar ke posisimu ini misalkan letak miring misalnya jaga. Tapi ragu, aku ngono mau ket pas turu apa pas ngelilir. Lah posisi ngono setelah ngelilur apa pas kawit turu niki nggih napa dereng membatalkan. Ketika terus kancamu sampeyan ngono lamun ngono wis ket mau niku ya berarti wis ora ragu meneh. Wis ana sing ngandani. Wa tayaqqul ru'ya. Lan utawi yakine ngimpi ma'adame tadzakuri naumin sartane ora anane eling turu kelingan ngimpine tapi ra kelingan turune. Ya sampe nak ngelakon ngono kae sampe kaya ngimpi. Bengong ora turu tapi kok iso rumangsa tekan ngendi-endi wis ketemu bareng. Ikulah asar. Ora ana labet iku maujud lahu kadue tayak gunur rupiah. Jadi nek sampean yakin atau eling ora kalingan nak turu sama sekali, eling aku ora turu tapi kok ketok ngimpine, maka itu tidak ada pengaruhnya. Artinya orang membatalkan wudu. Bisa saja itu orang sampean mau berkhayal. Bi khilafi lan wedeni sewali bikhilafi lan bedani bikhilafi ma'asyaki fihi bikhilafi lan bedani
ruqyah ikhilafihi lan bedene niku wis tayakun ruqyah ma'asyaki sartane mamang fi ing dalam naum yakin ngimpi turune ragu-ragu aku mau turu ora ya ragu-ragu. Nah sing ma'adami tatakkuri naum kan tidak ingat sama sekali, berarti yakin ora turu, maka menang hukume ora turu. Saiki kelingan ngimpi turune ragu-ragu aku mau turu ora ragu-ragu urung iso ngimpi menguatkan turu, maka nah ragu-ragu itu kan 50%, antara yakin antara melek karo turu 50%. Mergo enak impen, maka impi iki ngebotne sing turu. Mergo wong ngimpi iki biasane sing ngrasane wong turu. Maka dihukumi tidur ya nak orang makin ya berarti batal wudune. Pasal suha utai kaping turune nawakil iku masu farji adamiyyin demek farjine bangsa manungsa au mahallu qat'ihi utawa mahalli qat'ihi utawa demek panggonane potole farji panggonane potole utawa tugele farji. Farjine tugel, tempatnya tugel itu didemek. Nah, itu juga membatalkan wudu. Jadi yang membatalkan yang kedua adalah menyentuh farji manusia. Baik farjine dhewe maupun farjine wong liya. Tapi ini anak kata-kata adamiyyin berarti koyeknya adalah manusia. Sampai demek farjine kucing ora batal. Walau lima yitin senajan kaduwe mayit farjinya mayit karena onone farji au karena ono apa al farju au tuburan utawa dalan mburi. Jadi maknane farji itu kan lubang. Farji itu bolong, lubang. Jadi farji bisa dalam Arab, bisa lubang depan, bisa lubang belakang. Semuanya kedua lubang itu membatalkan wudu kalau disentuh. Muttasilan iku gandeng. Au maqtu'an utawa kang pegot. Farji yang masih nempel pada tubuh, atau maqtu'an farji sing wis potol. Potolane farji ya apa demek. Wis jebule farji, maka wudumu batal. Illa ma kejaba perkara kuti akan den tugel apa ma fil khitan ing dalam khitan, kecuali bagian yang dipotong pada saat khitan, kuncruh, kulit penutup, maka itu tidak membatalkan. Artinya sing terpotong kuncruhe, kulit penutup zakar. Ketika sunat yang dipotong, nah potongan itu tidak ketika sampai jentuh orang membatalkan. Maka itu anggota yang harus dibuang. Warna gitu minat dubur, warna gitu tapi perkara kang batalake. Warna gitu tapi perkara kang batalake. Minat duburi saking dubur. Iku multaqal manfaati kon tetemune dalan terus. Jadi dubur yang membatalkan itu pertemuan lubang dubur itu. Jadi kalau pinggir-pinggirnya
termasuk pantat itu ya tidak membatalkan. Menyentuh pantat tidak batal wudunya. Tapi kalau sudah mendekati lubang itu nanti hukumnya sunnah wudu. Tapi ya belum batal. Jadi kalau menyentuh yang membatalkan itu menyentuh bibirnya dubur. Wa min kubulil mar'ati lan kang batalake saking kubule wong wadon iku multaqa sufraiha nggon tetemune lambe lorone kubulul mar'ah tetemu alal manfaati ing atase jalan lurus golongan ya padha kaya artinya pinggirnya lubang itu yang membatalkan lama ora perkara wara'ahu kang durine multaqa dubur karo multaqa manfaat karo multaqa sufraiha. Kamahali fitaniha kaya panggonane fitane mar'ah. Jadi panggonane fitane wong wedok ya tidak membatalkan mahalul fitan sebelum bulan itu kira-kira nang Indonesia boten usum ya wong wedok sunat ini tradisi kan ya ulama berbeda pendapat, ada yang sunnah, ada yang mewajibkan, ada yang mubah saja. Hitungnya masalah hitam perempuan. Jadi mahalul hitam itu nggih, nah dengan istilah kedokteran penutupnya klitoris. Jadi nak digone wong lanang penutupnya kulit penutup hasafah. Nah, wong itu ada kulit penutup klitoris. Naam yundab. Jadi khitan itu yang ilmune ora kok asal dipotol. Ora ngedeni cah cilik-cilik potong manukmu. Ya ngene nek cah cilik-cilik kok asale dipotol tak. Iki ada. Jadi yo enak ngilmune ora syukur. Naam iya. Mahal khitaniha. Naam iya. Yundab den sunatake. Betul itu tidak membatalkan. Jadi di belakangnya atau selain yang disebut membatalkan tadi itu tidak membatalkan. Tapi yundab den sunatake wal wudu min masinah bil anati saking arahe demek sepadane bulu kempung. Jadi setelah menyentuh bulu kemaluan itu sunat wudu. Mergo cedak-cedak karo mbok sing batal. Ya meskipun tidak membatalkan tapi sunnah wudu. Babatini al-yati lan jerone bokong. Jadi nggon sigaran bokong itu kok sampean kukur-kukur daerah kono cedak dubur maka sunah wudu. Kalau kukur-kukur salaman kancane ya kancaku dulu. Mula sunah wudu ya pesik tangan. Wal ing siyaini lan pring silang loro. Demek pring silang itu tidak batal tapi sunnah wudu. Wa sa'rin lan rambut nabata kang tukul apa sa'run fauqa zakaran ing dalam dhuwure zakar. Wa asri fakhdin lan ing dalam poke pupu. Jadi ya, rambut-rambut yang dekat tempat yang membatalkan itu juga ketika menyentuhnya sunat wudu. Walam si saghiratin min masinah wil anati walam si saghiratin apa ya? Walam si saghiratin lan demek wadon cilik. Jadi meskipun cah wedok cilik belum membatalkan, pakai umur 6 tahun, 5
tahun atau wis ya durung balik kan. 9 tahun barang itu ya wis murohe niki ya sebaiknya ora usah salaman. Cah cilik, demek bocah cilik niki sunah wudu. Urung batal tapi sunah wudu. Wa amrad lan demek amrad. Amrad itu cah lanang bagus, cah cilik bagus artinya saya. Wa abrasa lan demek wong kang lara belang. Orang yang punya penyakit lepra. Jadi untuk kesunatan wudu kan akhirnya ya enek kesunatan membasuh tangan, cuci tangan. Jadi cuci tangan artinya membersihkan tangan mungkin Islam ya pirang-pirang ya keterkena sesuatu yang dekat dengan kotoran itu ya sunah wudu. Termasuk lagi bersalaman atau menyentuh orang yang punya penyakit menular abros. Wa yahudiyin lan demek wong Yahudi. Demek wong Yahudi sunah wudu. Wa min nahwi fasdin lan saking sepadane cantuk. Setelah dicantuk nanti cantuk fasdin, fasdu niku cantuk. Jadi ambil darahnya. Nah, saat ini kemudian fasdu pakai jarum, disuntik, kemudian ditarik darahnya diambil fasdu. Wa nadhri sahwatin lan ningali, wa nadhri lan ningali bisahwatin kelawan sahwat. Nyawang wong wedok muncul sahwat maka sunat wudu. Maka ketika wudu sahwat hilang. Nanti terusnya bahaya. Walau ila mahramin senajan oleh ningali maring mahram wong kang den haramake nikah. Jadi syariatnya adalah jaga kemenangan di hal-hal yang membahayakan, baik membahayakan secara fisik atau membahayakan secara pemikiran. Nyawang-nyawang sendiriannya syahwat itu disunahkan untuk wudu. Ya bisa menggugurkan dosa, ya menggugurkan bisa ngilangi syahwat. Wa talafuzin lan nglafatake bimaksiatin lawan maksiat. Misalkan bareng misuh-misuh nggih wudu. Nek kancamu ngomong elek-elek kon wudu. Rasan-rasan akeh kon wudu. Aku dengan wudu ketemu ya bisa menghilangkan sama menggugurkan dosa. Wal lan muring-muring. Muring-muring marah-marah maka disunahkan wudu. Wa hamlul mayyitin lan gawa mayit. Mikul mayit, setelah mikul mayit maka sunah wudu. Wa masih lan demek mayit, bar demek mayit ya sunah wudu. Wa qasfi dhafrin lan ngethoki kuku, bar ngethoki kuku ya sunah wudu. Wa syaribin lan ngethoki brengos, bar cukur kumis niki wudu. Niki nak dilakoni ngoten nggih itu lebih menyehatkan. Jadi wong sing kumisnya akeh ketika dipotong, ini kan mesti enak potongan kumis, potongan rambut sing nempel tetap depan hidung. Ini nak cara kesehatan bahaya. Nanti kan sampean bernapas ada saja nanti bisa saja katut kesedot. Nah masuk paru-paru ini bahaya. Nah, ini secara medis apa yang dianjurkan ini ya cocok banget. Sehingga lebih aman ketika berkepotong potong kumis kemudian berwudu, otomatis sisa-sisa potongan rambut akan hilang dengan air. Jadi kesunatan itu nanti dilakukan ada fadilah, ada keuntungannya. Wahal kirosin lan
motong rambut sirah bar cukur niku ya sunah wudu. Niku mungkin cara medis ya bahayanya ya potongan rambut bisa saja nanti jatuh di sekitar hidung. Nah, dengan wudu maka area-area yang bahaya ini bisa terbebaskan. Wa kharajalan kejaba bi adami lawan dawa adami. Di depan disebutkan menyentuh farji adami, farji manusia. Maka ini dikecualikan apa farjil bahimati, farjine raja kaya, farjine hewan binatang. Kenapa kalau menyentuh farjinya sapi misalkan kok tidak membatalkan wudu? Idla yustaha krono ora den sahwati apa farjul bahimah. Farjine sapi, farjine kebo wis ora nyahwati mula ora kudu kathokan. Demek ya ora batal. Nah, sing nyahwati niku sing kudu ditutupi. Wa min sama lan saking arahe mengkono-mengkono. Mengkono-mengkono wa kharaja. Jaza mongko wenang apa anadzuru ningali ilahi maring farjul bahimah. Mergo dikecualikan dan juga illa yustaha tidak ada syahwat maka boleh melihat kemaluan binatang. Nah untuk ditulak berarti orang kudu ditutupi sehingga ya orang enak sampai katoan. Dan nyawang rapopo, ibu non harus nyawang terus. Oleh menyentuh mau bibat kafin. Jadi menyentuh yang membatalkan tadi bibat kafin kelawan jerone epek-epek. Jadi telapak tangan yang bagian dalam. Likaulihi karena dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalam kitab kuning ulama mengatakan sing mengatakan demikian itu ora kok dawuh ulama mboten. Itu ya tetap dawuh Kanjeng Nabi. Mergo ulama derek dawuh Kanjeng Nabi. Mulane mereka disebutkan hadisnya. Jadi anak-anak wong pengajine karo kitab kuning diarani ora cekelan karo Kanjeng Nabi. Salah besar. Semuanya mesti wong sing tau ngaji kitab kuning. Jadi waktu ini ra iso maca kitab kuning, pancen ora tau ngaji kitab kuning, mari kita kembali Quran hadis. Baik, rumangsane kitab kuning itu Quran itu hadis. Jadi sampean ora iso melu-melu bocah santri kembali kitab Quran dan hadis. Wong sampean wis nyekel Quran hadis terus, sing kembali ku sing ora tau nyekel Quran hadis. Sampeyan ora usah melu-melu. Kitab ini iya saka Quran saka hadis, ora kok ulama ngarang mboten. Dadi wong sing ngarang kitab kuning iki bertentangan Quran hadis wong sing ora tau ngaji. Sing ngerti ngaji ini iki cedhak. Jadi semua yang dikatakan ulama ya tidak lepas dari Quran hadis. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam man massa farjahu man utai sapane wong iku massa lamun demek sapa man farjahu ing farjine man wa fi riwayat lan iku ing dalam riwayat kang weneh wa man utai sapane wong iku massa lamun demek sapa man zakaron ing zakar fal yatawaddo mongko becik wudu sapa man. Jadi ulama dawuhne demek zakar demek farji batal iku ora kok ngarang mboten. Iki mergo dawuh Kanjeng Nabi. Jadi apa yang disampaikan ulama ya tidak lepas dari apa yang disampaikan Kanjeng Nabi. Perintah wudu ini menunjukkan bahwa menyentuhnya itu membatalkan wudu. Babatul kafi lan utawi jerone epek-epek. Sekarang yang dimaksud batul kafi itu yang mana?
Wa ya batnul kafi iku batnur rahataini. Jerone telapak tangan loro. Jerone telapak tangan loro kaki kanan. Wa batnul asabi lan jerone pira-pira driji. Nah niki. Jadi yang dalam baik yang di bawah ataupun yang di atas, yang artinya yang jari-jari ataupun yang telapak, yang bagian dalam. Wal munharifu lan panggonan kang menggok ilaihima maring batnur rahataini wa batnul asabi. Jadi pinggir-pinggir sing melengkunge. Jadi kan pinggir artinya sing melengkunge, melengkung mengarah telapak. Indang tibaki hima enggal nalikane nangkepake kafaini ma'ayasiri tahammulin sartane kidike metelake. Jadi begini, dua telapak tangan ditempelkan, ditekan. Nah, perkara yang menyentuh, yang bersentuhan inilah yang dimaksud dalam. Jadi yang bersentuhan. Dan menggoe ini kan nyentuh sidik, tetap. Jadi ini yang bersentuhan inilah, ini yang dikatakan batnul kafain. Duna ru'usil asabi, ora pucuke pira-pira driji. Ujung jari ini tidak termasuk batnul kaf. Artinya apa? Berarti kalau menyentuhnya dengan ujung jari, kangkang dakare gatel. Ukur lho pucuke tok. Hati-hati ra bisa niki ora batal. Wa ma bainaha lan antarane asabi. Niki berarti pinggir-pinggir niki. Pinggir asabi antara berarti kan gini. Jadi nganggo pinggire ngeten. Ukur maka dia tidak membatalkan. Wa harfil kafi lan pinggire apa sini karat. Jadi caranya berbaik orang yang kelihatan, kita menyentuhnya yang kelihatan, maka tidak batal. Jadi yang membatalkan hanya yang dalam saja. Kok anak ngono, mereka nggak pemahaman dari apa yang disampaikan Kanjeng Nabi. Jenenge menyentuh itu menyentuh masuk itu. Menyentuh dengan apa-apa. Maka kemudian diterjemahkan sing batalnya adalah menyentuh dengan apa-apa. Misalkan kalau sentuh nganggo iki burine ngeten ya ora apa-apa. Jadi apa yang disampaikan ulama, yang disampaikan dalam kitab kuning, maka semua bersumber dari Quran dan hadis dengan ijtihad. Istilahnya para ulama, artinya dengan pemahaman para ulama, pemahaman yang bersanad. Tidak ngaji itu ketika punya sanad, masya Allah ya lebih aman, punya sandaran. Sama kok memahami ngono ini? Saya mengikuti guru saya mengikuti gurunya. Seperti dalam kitab Fathul Mu'in Jainuddin Al-Maribadi, itu juga punya muridnya Imam Ibnu Hajar Al-Haythami. Nanti ada gurunya sampai para tabi'in, sahabat saking Rasulullah. Jadi pentingnya sanad karena itu adalah sandaran kita memahami suatu dawuh, baik dawuh hadis maupun dawuh Al-Qur'an. Ora kok ngarang bahaya. Mengkor abul Quran birokyihi kalau yataballah maq'adahu alam. Orang siapa yang berbicara tentang Quran, artinya menafsirkan Quran hanya dengan pendapatnya saja, maka bersiaplah untuk duduk di neraka. Warning saking Kanjeng Nabi. Artinya dalam memahami agama kita tidak boleh hanya mengandalkan akal saja. Kita harus bersandar kepada
ya Quran, hadis, riwayah riwayahnya. Jadi meskipun nanti dengan pemikiran, dengan ijtihad, tapi ijtihadnya pun tidak boleh meninggalkan Quran, hadis, kaidah-kaidah usul, kaidah fikih dan sebagainya. Wa rabi'uha wallahu a'lam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya, ping papat niku mungkin penting sampeyan. Dadi menyentuh persengkelan lanang wedok. Niku pripun? Oke.